Assalamu alaikum, aijja Ogostor 22 tarík 2024, RRB Arkanor hóbor loi aiccí Arman Khan. Onorá hóbor hoilé tulí diyé dé nomborot hoi faribá. Abasore gufon raká zaibou. RRB Arkan Facebook pejore like, follow, share gorí rakó. Hóbor ókkol héntuó sai faribá. Mog bagi ókkole Siddarfara ódde Monni Faijja maincóre hás gorí target banaiyóre dóradóri gorédde héndilla hóbor faa giyé. Hítarare dóronor uza óilde RSO, ARSA ódde militerir mazé góille buli hoi dóradóri gorédde buli zana giyé. Kintu ARSA, RSO goijjé dé manúic hín Ogostor 4 taríkor din lóti Mondu sáriyoré dai aiccé. Tobe cíyo Mog bagi ókkole híanoré bahana banai juwan ókkolore dóradóri gorédde. Ehón górbari sáriyoré idár ódde udár duraduri gorédde manúic ókkol mataiyóre ARSA, RSO, ARM mazé cámil asé dé héndilla manúic ókkol dóri dibálla mojbur gorédde híano hóbor faa giyé. Mamala hín Mog bagi er dalali gorédde kissú maincé óiya noóiya maincór nam ókkol tarár hañsé dedde híantu hé motabek manúic ókkol dóri dibálla rifuzi boni giyé dé manúic hínoré mojbur gorédde. Ar héndilla ARSA, RSO-t accíl buli hoiyóre bout maincóttu tiya foicá ókkoló lor buli zana giyé. Mog bagi ókkole Siddarfarar manúic Monnifarar maincóre hás babe dóradóri gorér. Mondu town sáriyoré Ciyarifara elakar mazé zai foóñiccé goi dé Rohingya ókkolottu kiniyoré há foré dé mal ókkolor damoré hódor baire baraiyóre besa kina gorédde héndilla dalal ókkol asé buli zana giyé. E dalali gorédde manúic hín óilde Mondur Nolboinna farar zimmadar accíl dé Ayatullah ódde hítar bái Háfez Rocidullah. Itará dunúzon Mog bagir dalal. Hítara yar age dóri Nolboinna farar mazé Mog bagi ókkolore gólaiyoré zaga doone Siddarfara ódde Monnifarar uore Moge hódor baire hámla gorí faijjé, ziyánor zoriya cóta cóti manúic ókkolor moot óiye. E Ayatullah ódde Háfez Rocidullah itará Mog bagi ókkolor dalali goijjé dé híantu taráre baáttu mal ókkol gólai faribálla ekkán mouka diyé. Ehón Bangladecóttu sussar gorí bot loi mal góladde hín hítara ehátта gorí gólar. Ar mal hínor damoré hódor baire tuliyóre besa kina gorér. Ziyánor zoriya hamai kulai hái no faredde, hamani nái dé manúic ókkolottu mal ókkol kini háite muckil óiye. Manúic ókkol endilla muckilot foijjé dé thaimot e dalal híne damoré baraiyóre beser. Ar mal ókkol tará baade oinno zone gólai no fare. Parasitamol ek kathoré 15,000 tiya besa kina asé. Oinno malor damó hódor baire uçá buli elakar riport mutabek zana giyé dé. Ciyarifarar mazé sára loitó giyé dé Rohingya ókkolore Ogostor 8 tarík lóti e foijjonto RSO-t, ARSA-t asé buli hoiyóre homot 30 zonor uore maincóre dóijje buliyó zana giyé. Ehón rifuzi óiye dé manúic hínottú lamani biyaram ódde oinno dóronor biyaram. Ar háito loito no faiyóre bicí muckilor mazé foijjé. Mondur Háirfarar mazé zaiyóre sára loiyé dé manúic ókkol héntu oinno mikká loitto no der. Taráre Mog bagi ókkole bondi banai raikké. Ar hítarattú dók diyóre tiya ókkol hásil gorér buliyó zana giyé. Rohingya ókkolore hefazot di zaibálla buli Bangladecór toitta sorkarore UN-or Secretary General Antonio Guterres-e aros goijjé. Ehón Bangladecór mazé toitta sorkar boinné dé Doktor Yunusore e arossán goijjé dé. UN-or Secretary General Antonio Guterres-e Bangladecór toitta sorkaror zimmadar Doktor Muhammod Yunusor hañsé ekkán cabaci nama foóñsaiyé dé héçe Arkanottú halot háraf óiyoré Bangladecót sára loiyé dé Rohingya ókkolore dil mon cánti táke fán hefazot gorí zaibálla aros goijjé. Bangladecór toitta sorkaror zimmadar boinné dé Doktor Muhammod Yunuse Bangladecór mazé cánti aníyoré sóhi bút ókkol gorí zaibou dé híyanor uoreyó estekbal zanaiyé. Híyar baade Bangladecót asé dé hom abadi zati ókkoloreyó hefazot di zaibou dé híyanor babote acá ummid gorér buliyó hoiyé. RRB sóiyoddá fúniyóre cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.